Shwmae, croeso i'r game gair solitêr stori. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y game hon. Ond fel aber, cyn dechrau y game go iawn, dwi'n eisiau i trafod am amrywiaeth o bethau ynglyn at sut i siarad yr iaith yn fwy rhugl. Nethiwr, oeddwn ni yn meddwl pa mor bwysig yw'r hyfder yn siarad y iaith i fod yn fwy rhugl. Achos os does dim gyda ni hyfder yn siarad yr iaith i gyfathrebu yr geiriau i eraill, byddai y diffyg o hyfder yn achosi ni i petryso, ac gan ei fod yn petryso yn cyfathrebu ac i siarad y geiriau, fyddai hynny yn gwneud yr gwertheddiad o siarad yr iaith yn lai hwylus. Felly mae'r cwestiwn hollbwysig yn codi, sef sut i dod o hyd o ac hefyd i gynyddu hyfder yn siarad yr iaith. Ac hefyd, sut i ymdrin ar sefyllfaoedd hynny pan mae'r diffyg o hyfder gynnym ni yn siarad yr iaith, ond ydyn ni'n teimlo mae'n bwysig i ni i cario ymlaen i ymarfer i gynyddu ein medrusrwydd yn siarad yr iaith. Felly, yn fy meddwl i gynyddu hyfder yn yr iaith, mae'n bwysig i egluro ein disgwyliadau pan ydyn ni'n siarad yr iaith. Mae'n bwysig i ogoffa fy hunain i siarad yn rhugl yn yr iaith. Dwi'n gallu siarad yr iaith yn araf ac hefyd yn synhwyroliedig ac hefyd yn ystyrlon. Felly, i ateb y cwestiwn heddiw sut i siarad yn fwy rhugl, fi'n mynd i gynnig yr ateb. Mae'n hollbwysig i penodi neu egluro y disgwyliadau ar gyfer y hunain. Fi'n licio i meddwl mae'r siarad yn rhugl ar y dechreuad yn fwy debyg i fod fel nofio yn pwll treicl. Mae'r pob dim yn araf ac yn anodd ac yn gofyn lawr o egni oddi wrthym, ond y fwy ydyn ni yn nofio yn y pwll treicl yma, maen nhw'n dod yn fwy ac yn fwy hylifedig ac yn fwy fel dŵr, ac yn y diwedd mae'r dŵr yn dod yn fwy fel aer neu awyr. Ond mae'r hynny yn eisiau ymarfer, ac mae'n bwysig i ymarfer yn rheolaidd pob dydd, ac hefyd mae'n bwysig i barhau i meddwl yn yr iaith Cymraeg trwy holl amser, y holl dydd ac yr holl noson hefyd, pob dydd ac pob nos. Ac dwi'n gallu cadarnhau yn fy gais fy hunain, ers fy dechreuad yn gwneud hynny, mae'r fy pwll treicl yn wedi dod yn fwy ac yn fwy fel pwll dŵr. Ac dwi'n gobeithio gyda'r ymarfer pob dydd y bydd fy pwll dŵr yn dod yn fwy ac yn fwy fel pwll awyr i siarad yn yr iaith yn rhugl pob dydd. Nawr te, ymlaen i'r nesaf pwnc, sef beth yw yr geiriau sydd yn fwy Cymreictod heddiw? Wel, mae'r amrywiaeth gyda
mi heddiw. Yn diweddar, dwi'n wedi syni mae'r pobl yn hoff iawn I defnyddio geiriau fel positif, negatif a ffrind. Unwaith eto, I esbonio pam mae gwell I mi I defnyddio geiriau yn fwy Cymreictod yw pan dwi'n yn defnyddio geiriau Gymraeg sydd yn Saesneg gaidd, mae hynny yn hawdd I achosi fi I llithro yn ôl I meddyliau yn Saesneg, ond pan dwi'n yn cadw fy hunain yn yr geiriau sydd yn hollol Cymreictod, mae hynny yn mor hawdd I gadw fi yn siarad neu yn meddyliau yn wastad am Gymraeg. Felly, beth yw yr geiriau sydd yn mor Cymreictod ar gyfer rhain? Wel, yn le o positif, ydw i'n gallu defnyddio rhywbeth fel cadarnhaol. Yn le o negatif, dwi'n yn gallu defnyddio rhywbeth fel negyddol. Ac felly, yn le o ffrind, dwi'n yn gallu defnyddio rhywbeth fel cyfall. Enghraifft. Ac wedyn, mae'r cwestiwn yn codi sydd yn perthnasol i'r cwestiwn y gyntaf, sydd yn cysylltiedig gyda'r sut I cynyddu hyfder yn y iaith. Felly y cwestiwn yn codi sef, beth I wneud pan ydyn ni ddim yn gwybod y gair Cymraeg? Ond os pan ydyn ni'n eisiau I mynegu rhyw idiom yn Saesneg, rydyn ni'n yn ei gwybod, ond beth wneud pan rydyn ni'n eisiau I mynegu yr un peth idiom yn y fersiwn Cymraeg, ond dydyn ni ddim yn gwybod y Gymraeg ar gyfer hynny? Fel, dwi'n meddwl yn fy sefyllfa, dwi'n yn gallu yn cyfieithu yr idiom yn Saesneg yn syth ymlaen yn lythrennol i'r Gymraeg. Felly, heddiw, roedd ni'n yn gwrando ar y radio ac roedd ni'n glywed rhywun ar y radio yn dweud, yn troi i'r Saesneg I dweud between a rock and a hard place. Felly, os dwi'n eisiau I dweud hynny yn Gymraeg, beth I wneud? Wel, os dwi ddim yn gwybod cymal gyfartal yn Gymraeg, dwi'n yn gallu gyfieithu idiom yn Saesneg gair am gair i'r Gymraeg. Felly, dwi'n gallu dweud rhwng carreg a leoliad caled enghraifft. Ac felly, byddai hynny yn helpu I gadw fy meddyliau yn hollol yn Gymraeg. Ond, os rydyn ni'n eisiau I dweud un gair, rydyn ni'n gwybod yn Saesneg, ond ydyn ni ddim yn gwybod y gair yn Gymraeg sut I wneud. Felly, enghraifft, os rydyn ni'n eisiau I dweud superabundance yn Gymraeg, beth yw hynny yn Gymraeg? Os dwi ddim yn gwybod gair yn Gymraeg? Fel, os rydyn ni'n yn torri I lawr yr gair yn Saesneg yw amrywiaeth o cyfrannau, mae'r gyda fi super sydd yn stori gair fel gormod. Hefyd mae'r abundance sydd yn cyfieithu I helaethwydd. Felly, dwi'n yn gallu defnyddio y gair gair helaethwydd. Dwi ddim yn gwybod os mae'r gair gair helaethwydd
gair go iawn Gymraeg yn gyfrifiadur, ond drwy gwneud hynny, dwi'n cadw fy hunain yn nofio yn y pwll treigl, ac drwy gwneud mwy o hynny, mae treigl yn raddol yn dod yn fwy yn hawdd ac yn fwy fel yn nofio yn pwll dŵr, yn dydy. Felly mae'n pwysig i jyst ymgyfalu ato fe yn dydy pob dydd. Wel, ymlaen i'r pwnc nesaf. Beth yw yr gair newydd y dydd heddiw? Wel, fy hoff gair newydd yw ryngu. Beth yw yr ystyr o ryngu? Mae ryngu yn golygu i rhoi bodd neu i fod am pleserus neu i rhoi boddhad neu i boddhau. Ac y rheswm pam dwi'n yn licio y gair yw mae'r jyst ymganiad wrtho fe mor ryngu neu ryngadwy yn dydy, achos mae'n jyst mor pleserus i dweud y gair yn dydy. Dach chi'n teimlo yr ias o ryngiad yn dydy pan rhywun yn llefaru neu ymganu y gair i ryngu. Nawr te, o'r diwedd i'r gêm go iawn, y gêm gair solitêr stori. Heddiw, dwi'n mynd i trio i chwarae y gêm gyda'r 40 o lythrennau yn hytrach na'r arferol jyst y 7. Jyst i atgoffa hunain sut i chwarae y gêm, mae'r stori yn angen i dechrau gyda'r camel. Un diwrnod roedd Lleci yn cerdded lawr y stryd pan, ac mae'n angen i gorffen gyda'r cymal. Ar y foment hon, sylweddolodd Lleci beth bynnag. Ac yn y ganol, mae'n angenrheidiol i defnyddio geiriau yn y trefn egwyddor. Ac yn y tro hon, mae'n angen i ni i dechrau gyda y llythren ell ac i gorffen gyda'r llythren y. Iawn te, amdani ato fe. Un diwrnod roedd Lleci yn cerdded lawr y stryd pan sbïodd hi llewod yn neidio o gwmpas yn y parc, yn y pen arall y stryd, yn y pellter. Roedd y cerddwyr ar y ffordd yn rhedeg cyn cyflymed a phosib ymaith wrth y llewod ar gyfer ei diogelwch. Ac hefyd, maen nhw'n yn gweiddi ac yn sgrechian yn ei therbysg. Ond, fod yr arswyd ar y ffordd, doedd ddim y llewod yn edrych yn wyllt neu ffyrnig. Roedden nhw yn neidio yn gwmpas, yn hapus ac yn mwynhau y helwyn. Yn sydyn, dangosodd nedr yn lamu tuag at y llewod yn trio i brathu nhw. Roedd y llewod i gyd yn llawn o ofn. Pan oedd y pobl hollol diflannu oedd wrth y stryd, ymlusgodd y nedr i'r canol y ffordd, lle mod yr cerbydau wedi ei adael. Edrychodd y nedr tuag at yr awyr, a gwelaf ei
colomenod, a parate a'n hedfan o gwmpas. Mor rhyfeddol I fod yn rhydd tu allan o'r zoo, meddyliodd y Nedr. Ond hwyrach, pan oedd hi yn dechrau I nosi, roedd y llewod a'r Nedr a'r anifeiliaid ac adar eraill yn dechrau I temlo newynog. Ac felly, yn yr haf, roedden nhw yn dechrau I dychwelyd tuag at y zoo. Ac wedyn, pan oedd yr anifeiliaid ac adar wedi cyrraedd at eu cywellau ac wedi bwyta eu swper, roedden nhw'n dechrau I temlo gysgedig ac I syrthio yn eu chwsg. Ac wedyn, roedden nhw yn breuddwydio am y dydd, y lenwasant nhw y stryd gyda'r dderbysg, y dydd hwnnw mor unigryw. Ac wedi treulio y noson yn breuddwydio ac yn cysgu, roedd yr anifeiliaid a'r adar yn llawn dop o egni yn barod I dechrau dydd arall yn y zoo. Ar y foment hon, sefydlodd lleici y gallent yr anifeiliaid a'r adar yn breuddwydio yn gystal ac dynolrydd. A dyna ni. Gêm gair solitêr stori heddiw. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.